Roedd fy nghalon yn gweidi dros bobl yn swyddfa bost. Oedd rhaid talu 10,000 o bunnoedd I gadw I henw da. Ac osgoi carchar Rwy'n I arfer byw yn Bethel pan glywes I ar y radio bore yma. Roedd fy nghalon yn gweidi dros y tŷ. Mr Jones a Mrs Jones ma'n wraig mor ffyddlon, mor real. Diolch am y sgwrs a diolch am siarad a chadw gonestrwydd yn fyw ar y radio. Gonestrwydd yn fyw. Da iawn Mr and Mrs Jones o'r swyddfa bost ym Bethel. Falle pan o'n i'n byw na yn 1993. Falle bod yn llyged wedi cyfarfod dros gowntar. Falle mod I wedi dweud siwmai Mr Jones. Falle mod I wedi dweud siwmai Mrs Jones. Mae'n fore hyfryd o haf neu'n fore garw o eiaf, ond me fydde dylygyd I Mrs Jones wedi bod yn disgleirio yn sgleinio ac yn pefrio gan wybod dy fod I wedi gwneud gwaith. Clodwiw wedyn dath rhywbeth I darfu arno ni. Rhyw ysbryd o anonestrwydd, rhyw ysbryd o anonestrwydd I darfu arno ni. Fi yn fy nhi a chi yn eich tŷ. Roedd rhaid I fi symud o Bethel. Dyna drueni dwi'n cofio crio dagre. Anghenfilaydd. Tebyg I rai a glywes I ar y radio bore yma. Drian chi rwy'n gallu unieithu ryw raddau. Clive a Mrs Jones, mae gen ti un da fyna Clive. Ysgwydden o a chodi dy ben gan dy fod ti wedi